Ka mano lai, Kek? Eh, pai mancaliak ladang, ah. Ah, lah lamo ndak ado ka ladang den deh. Mungkin alah banyak nan samak-samak, ah. Banyak nan ka masuak. Oh, iyo, lah agak samak ladang, Kek, den lalu sinan tadi. Lai ka ken lalu ang tadi? Dari sinan bana den tadi, Mak. Oh. Ayo, barasiah lah ladang tu, Kek. Kok apo? Ado nan kombok kayu dah, kok apo tu. Oh, pelamun jawi. Ayo. Iyolah. Ayo, Kek. Iyo, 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 iyo. Sasak cirik lai. Ka mano ka kancan ni? Sawah tak buaie. Rumah urang ndak lo ado nan dakek siko ka manumpang takah tacirik. Ni susah awak ni. Den pancan siko deh ah. Ndak jaleh di den deh. Nan jaleh cirik den lah tapanca lah mah. Ndak ado urang siko gak deh. Oh, den nak kanduang. Oh, iyo, iyo. Ayo, tajatuah gaek. Eh, susah awak kalau lah gaek-gaek tu. Lai ndak ado urang deh, aman. Eh, busuak cirik. Aduh, nak caliak ke. Nampak tu urang ke alah. Eh, busuak cirik lah. Aia tak ado pambasuah. Bialah jo daun ko dia busi lah. Apo kok bacaciang cirik den ko? Lain ubek ka bali, ubek caciang, tak ado bacaciang raso deh. Weh, sero lah. Apo nan bau niko, gai? Apo lah nanti? Bau napo? Sayo den nah. Bau ne lauak mati, eh. Kadang-kadang bau palai, kadang-kadang bau kacang buandang. Ado urang lah. Ado urang kiro. Tibo lah urang palak kakek nyak mangapo lah muadak. Urang ke apo? Oh, ndak urang deh, ko ciliang mah deh. Oh, kau kiro mangapo kau siko? Cirik kau di balah den. Ndak ado den pai batapah kakek nyak gaek. Eh, ah, kurang aja kau cirik palak den. Kurang aja kau cirik.